road lama naisidi. Puran Dhananjay lama. Omo hai khe ma thangnai. BJP ni MLA rok bo phaikha oro. Phaiwi lam rwnai hinwi phailaio but swkang khe. Bo se paila, pairi rojak la hinkhe ba hain paipila ha. And Sindhu kawi samani lama naisidi. Bono vote kwplai khai rwkha hinkhe lam rwnai, bridge rwnai hin samani. Tak phano omo hai naisidi. Sindhu samani. Borok kabui sakilangmani lam rwnai, bridge rwnai samani, tabuk omo hai same same himwi tongpaio naisidi. Naidi road. Ete obosta. Oke, twi bwtawk ma himlai phio nai. Omo naidi, para bai tei bo tongkho. Tei 3 kilometer tongkho para bai. Salmani. Omo. Tei bo tongkho. Tabuk se sorat malaikho. Joto obosta wng tongmani. 200 bosor kala ha borok yang poribar khai tongmani. Tak sono kunu bebosta khaijak kho sorkar bai. BJP rok romani naisidi. Omo hai bridge and the road. Tokhe Puran Dhananjay o sukphai ha chwng. Puran Dhananjay o lama naisidi. Omo hai se road. Chwng tabuk yang phailai tongo Puran Dhananjay o. Omo hai bebosta. Naidi. Paharpur Panchayat, Paharpur Panchayat bai 30 kilometer kao. Omo 30 kilometer ni bisingo 20 kilometer boroni lam hangya, 20 kilometer gari bo hapmaya, kuno hapmaya, haikhe mang ma phainai boroni oro ma phai haita. Khe chwrai rok naisidi, oro chwrai rok kuno school kwrwi, Anganwadi kwrwi, omo hai se prai 200 ni, 200 family tongo oro. 200 family tongo oro. Haiphano kunu school kwrwi, Anganwadi kwrwi, kunu kwrwi oro. Kunu omo hai se lam bo naisidi. Ata, na takhurokno khulumwi phaio. Chini Maharaj ha bagra bachai tongmo ba. Chwngno sana nangya, chwngno swkang si sana. Abono ni mo. Khe ta meeting achuk laina ta. Thangnai no. Mata sai te ma, chwng san khe mo khe bosi. Naidi. Boro o waisa bo dorang ka phai ha, ba bwrwi phang tonwi ma o. Tre tani present MLA bo phai ka phai ha, thik no. Chwngno ta khai kongtor no phila rigi phila ha. Kau bai se nono akhe rinai, akhe khenai hinwi o kintu but pai pai ding khiya ne. Mami hinkhe chwng mak bamo se chwngno saphai no se mpha twi se saphai. Mpha ni jila chini bai dang dang bacha phai. Ta khe chini soyung pha bacha ha raja bacha tongmo panda o. Chini joto kosto kolongko maimo chini, chwng rama koi kutma koi je jaboti mano. Bono somosya no klai kha mane boi riya nai khe chwng sasani phano no ma kosa. O panda o chwng bru bai thang bachalai tongmo ba phaidi. Bo dopha hwnwi chwng bo juk juk bori phai bo saphai phiya ba. Maharaj no omo twi marka vote riye. Mo hai pho bono klai khe. Omo twi marka phano de. Khaksa ha do. Oro o family khaphrungma prai 200 family kao. Plus 200 bosor ni upor lai tongha. Pho bani je sorkarni scheme kunu hingye maya naidi. Akhe se ma tonglaio mane chini jati rok. Borok naidi akhe ma tongo ekdom obosta kharap chwng. Bo ye. Achi, nono kok thaya thaya sungnai do. Ro nang tongphaimo sok bosor kaha? Bosi hinmale baluk ha. 200 bosor o. Mong pho tongo. 200 bosor o. 200 bosor o hane. Hinkhe emne nangno sorkari babe mungha scheme tin maya de? Aha, mo hapa maya. Mungha scheme tin maya ne? Maya. Hinkhe je election biskang khe bini kma hin saphai BJP ni. Aka abono. Tero. Rinai scheme. Oke, nok rinai, huk rinai, lama pho panai, tma pho panai. Pa sompurno twi ho mainai. Mung hapha maya le. Ado bo hlong bui amo tongo. Bo twi rinai amo bo porjonto kwrwi kha. Twi pho kwrwi kha. Tongmo le twi para kwchama jano twi. Aphano nung anma hi alka tongphim le. Bo kis twi bo hi omo le nukphi maya ba. Abo maha pho maya. Do, ako hinkhe achi. Khakchang ha do. Puran Dhananjay lama. Ekdom obosta naidi. BJP sorkar lama rimo. Bo khe digital bridge. Naidi. Ekdom to hamya obosta naidi. 24 bosor kaha bo lama para khamo. Are, 200 bosor. 200 bosor wngpho se lama he he naidi. Ei obosta wng tongo to.